Kardom, labangso alamarjan lang-iktha lapen lang-ikvektha. Ili khei kangthim lapen ili Karbi atum sitame bang bang akhei ason ilitum kachinghon do pu asonte ilitum sitame methang akhei ajoine si ilitum chingthurpo. Tame ilitum kachinghon asap kavedet pen ajok ilitum bang akhei ason an ke ilitum chingthurdun thekthedetlo. Sitame labangso alamarjan kelang pen ilitum ning arong meme. Ilitum Karbi akhei atum tame methang kesoi kerat lapen kebu lapen kaprek kaprek sitame ilitum kethek ilitum chepador un. Bang akhei aphan chiki kepin pen ilitum hem along kenangji ason, lumplak lumhor lapen longtok pima kenangji ason, arpi la kadokave nopak noke lapuson ta ilitum thip thek lapen ilitum mesen mesen paklang thek lapuson ilitum theklonglo. Lasi neli labangso alamarjan along pen nanglitum aphan kachiningriji abang ke Karbi Anglong kadokave ilitum khei kachinghon, bi phurun lapen pei phurun lapen po phurun korte ingjir kadokave aphan sitame chiningri abang ke lapusonlo. Ilitum sita methang akhei along le chenam lonang, bang akhei along jongsi ilitum mon pulo tangte ilitum kaprek akhei aphansi ilitum kangthurdunlo, si ilitum sitame ili khei isi reng nangji lapen ilitum akhei chingthur nangji pulo tangte ilitum akhei alongsi, akulat alongsi ilitum tame nam-ik nangpo lapen ret nangpo lapen ba ilitum akhei aphan chingthur pon nangpo. Lapuson pulo tangte ilitum kenam pen alangli kejor atum sitame ilitum aphan aning nangchingsamji lapen ilitum kejor atum lapen kenam atum tame ning chingsam seroi pen ilitum akhei tame chingthurdun thekpo. Lapen bang bang akhei ason thakthak ilitum tame khei chingthurdun thekpo lapuson si neli ning thelo. Lasi labangso alamarjan kelang kadokave along tame choro parpiklo.